Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Koilamati ahavar pen kahelo kilometers 30 bak kahelo inglong ahavar kedo arat atum Kadomari Mai Timung arong pen Upper Deikrung arong adak kadokave kilometers 3 bak kahelo atovar along kopi a-scheme pen lone Phre achiklo malom arnisi JCB pen tovar pasur paphrui paprai asai klempon seta la arnisi klemchot amat kaselam ingtonthukok amat klem pamemedet. Lason anchot atovar nangkaselam pichot pulote nelitum inglong ahavar kedo arat atum sorkar aphan ning ingsamse pusi hadak kedo arat atum ning kangsamse abirta chepaklangpon. Inglong ahavar kedo arat atum mate Jilangso pen ha Kadomari Mai Timung arong pen Upper Deikrung kacheleng atovar lake PWD atovar binong. PWD Department Road Division atum methang a-duty kacheklemkle angtheksi klangpan binonglo. Lake laso atovar alongsi arnisi bak tovar kepan lapen kaselam puke PWD Department atum arje ke pini arni anta theklongle pinlang. Karbi Anglong Autonomous Council atum ta chelang pame nangji apotlo. Karbi Anglong Autonomous Council along ASDC asorkar lapen Congress asorkar tikhibom ahut ke laso atovar PWD Road Department atum ningkan isi pen phongni phongthom tovar ariri barla apor ahut bap rikang kangram kepan asai klemponpon theklong. Bonta kopi koson pen lone parivartan asorkar mate kachingthur asorkar pulote BJP asorkar henlo pusi kadokave atum ta chethanpon. Seta non Karbi Anglong Autonomous Council BJP asorkar vangdet pen ke labangso atovar PWD Department atumsi arnisi bak kevangsi tovar kepan tovar kaselam pu ke avepinlang. Kilik aphrang phrang rong along arleng kethe atum rat atum along vote kachohang dam ahut lam pijo alang ason lamthu lamdok pen kethan chotchot. Kilik jutdet aphi lote alam chak chetengnedet titi ke mesen kali. Athe laso atovar nangji pukri ko-an arni pen lone nelitum tovar nangji, delong nangji, se kachelang ahem nangji pu hangkong seta non pu anta thangnat kachingthur asimbon ave. Pining kedamtang Phre achiklo malom Mai Timung arong pen Upper Deikrung arong adak kacheleng atovar arnisivet JCB pen pasur paphrui paprai amat kaselam ingtonthukok ajok scheme amen pensi nangkaselampi pulote selam pame nangji pusi pherangke athengno haladak kedo arong arat atum pen ning kangsamse birta chepaklangpon. Jongsi nelitum inglong ahavar kedo arat atum aphan nangkerap kepajir binong ahok ahak chenam pulote non puthot prapjin pen nangselamponthu pame nangji puta ningjepon rinti. Laso tovar kesemar abang ke arnisi ke. Labang ke. Pipilo ladak keklempon abang ke? Keklempon ke thangta pukta klemkle la patong pruipruilo. La monit ma monit kechelat, pini gari motor pini ke non ta chelat nolang. Gari kethe damno lang ma non ta? Gari ke, kethe ta damno lang. Pen ako la kadokave ke ne drain seren ta ave, thang ta ave, kopan ta panpe. Pu ne lake pu, ne pu temporary, mane ekdom pu kepan niyom he, a system he. Ne lason anchot la. Keklem abang ke. Lasi jongsi netum ke thangta ta chinidunde he. Mane atovar abang ke thangta, netum ke chinidun ason ave, thik ke scheme pu ta chinine. Lapen alangtum jongjong si nangklem pu ta netum chinine. Sitame atovar abang ke meme pinlang, dam athai ave. Lapen hadak patong nangji vekvek adim abang klemkle. Labang ke ko scheme lo pulote, save tame nangpame pisen asonte pusi netum ani apada guma ahin pen abang netum choningridunlo. Labang ke sitame MLA pensi ani pinelo pusonsi karju karjulong sitame netum ahin pen thangta chinidunde, athe ke scheme pu ta netum chinine, thangta chinine ba rong asor aphan pu ne footpath system nangkepilo pu ta netum chinine. Apotsi labang ke ne alangtum jongjong pensi nangklem apo amatsi netum rong asor pen ke thangta netum a-complain ta pidunde, thangta pidundedetlo. Sitame atovar abang ke chokchelang lake. Pen meme pinlang. Ani apotsi labang ke ako jongsi ene MLA aning eme pensi netum aphan nangbonai pile pulote labang ke nangklempi thupe me nangji. Athe ke netum kecheleng sitame ning ingsamji nangji. Pen ko netum kesurgun e punon, ajat punon. Pen ko netum dak Upper Deikrung henlo polling center, Kadomari store abang ke kevangji atovar amatsi lahenlo, kaprek atovar dam athai ave. Pen ko netum ta lapu netum rong hian kechela tame atovar abang ke PWD binong, PWD department atum ta nangkepan aphan vangve. Lapen klemkle, pen ko lake aphrang ke Master kadokave ta dopet atovar lo. Setame pini arni abangke lata non ene sorkar nangkok, ma pudam nangkoklo, non BJP ane atum kechari ahut abangke labangso atovar ta netum aphan nanghap pithip lo lake. Lake ahokpet alam lo, lake laso atovar ke aphrang panbom setame, non sorkar atum ke kepanji kali, alangtum abangke papangram thip lo lake, alangtum sorkar atum la thip rak neng lake. Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live.